Suksma aturang titiang majeng ring pangénter acara antuk galah sané sampun katiba ring déwék titiang. Inggih Ida Dané sareng sami pamekasnyané, majeng ring panuréksa sané dahat kusumayang titiang. Para guru miwah atiti sané wangiang titiang, para sisia, pinaka semeton titiang sareng sami sané tresnain titiang. Sadurung titiang matur-atur, pinih riin ngiring sareng-sareng ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, majalaran antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih Ida Dané sareng sami. Ring galahé sané becik puniki, titiang jagi ngaturang pidarta sané mamurda Malarapan COVID-19 pinaka nyujur pepelajahan sané becik. Inggih Ida Dané sareng sami. Minab Ida Dané sampun uning, sakadi sané sampun kawikanin. Inggihan orti ring sajebag média ngenénin indik virus corona. Makadi jagat guanané ketah kabaosang keni pandemi. Akéh sampun kalaksanayang olih pemerintah. Minakadi sané patut kalaksanayang, sumangdané iraga nénten keni pangliahnyané. Silih sinunggilné wantah ngwajikin tangan, nganggé masker, jaga jarak, miwah pamargin indik kesehatan angga sarira. Apang prasida magatang mata rantai pangliah virus coronané niki. Ida Dané sareng sami, jagat druéné ampun keni pinukan sané mawasta virus corona. Punika ngranayang ring sakancan séktor utawi wewidangan, samian kaon. Silih sinunggilné ring wewidangan pendidikan. Kantos mangkin, iraga nénten prasida ngranjing ngamargiang pepelajahan sakadi dumun. Napi buin, guru wisésané sampun nlatarang parindikan mlajah ring jero soang-soang. Apang iraga nénten keni pangliah, taler mapiteket apang angga para sisia, guru, miwah sané tiosan, sayan kénak tur rahayu. Mangdané pamargi niki labda karya sidaning don. Ngiring sareng-sareng ngamargiang pituduhé punika. Setata éling, krana iraga kantun dados sisia, satia tekéning ajah-ajahan miwah kancaning catur guru. Sumangdané iraga sida ngekuhang miwah ngajegang sastra aji. Dados sisia subakti, luih miwah becik mapapineh. Yéning sampun sumeken, pastika pinukan jagat puniki gelis matilar. Inggih Ida Dané sareng sami. Wantah asapunika sané prasida kawedar, sakadi sang wikan maosang, nénten wénten wates yusa nguruh kapradnyanan. Ento mawinan, yéning wénten wacana, parilaksana, taler atur titiang sané iwang, titiang nunas pangampura. Inggih puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.